Benim ismim Amangül. Yıldışım işkimiz pasta bir küçük göç dükkanı içi olduk. Mihrimah! Dadamızı uygutana tamak yiyorsun. Koptum ben koptum. Allah çıktı mı? Mihrimah! Çocuk toz dayan. Koptu. Benim tüt balam var. 我是老大，我叫伊布拉伊莫，今年6年级。我是家里的老二，我的名字叫阿卜多拉，我4年级。 Üçüncü balam bilen 4. balam bu yıl 6 yaş kirdi, yesliydi okuydu. Koşmak balalarım yesliye kirgenden keyin biz uyumuzun astığı bir göç dükkanı içip olduk. Bir yaktan bala qarğaş, ailenin iqtisat kirimini aşırdım. Hazır 4 balamның әмісінің оқышları yağsız, kitaplarımı yağsız. Biz normalda ballarını avab, müşü yaşanğanlarga yardım qıqılı barmız. Ballarını müşündaq yaşanğanlarga kүйünüşni, yaşanğanlarga yardım qilishni müşü kichikdan başlap үлgi qıvatıma. Ben ballarımның müşündaq sağ salamet çoğ boğatqını görüp, şunchilik, baxtlik his qilma özümni.